warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi daiman bini'amihi ala khalqi alladzi jarat bihil maqadiru biqudrati alladzi yugriku awliya'ahu bi biharil ma'arifi liwahdatihi wa ahadiyatihi wassalatu wassalam daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ansarihi wa hizbihi ajma'in. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, dakirin wad dakirat, ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatajawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Wa qala abdul maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para pemangku manaqib khotaman halaqah riyadhah holwat wabilaula sesepuh di Masjid Al Hidayah anu parantos nyuhunkeun silaturahim tepang di haplah barokah ieu kersana Bapak Ustaz Dudung di wareng-rengan anu parantos nertibkeun acara, anu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tambih tawassul mangkoban. Ikhwan wal akhwat jamaah sadaya hadir di haplah barokah anu teu kinten dipibangga kalayan dipihormat. Mudah-mudahan sadayana dibarokahkeun yuswana, dibarokahkeun kasehatanana, dibarokahkeun rezekina, dibarokahkeun putra-putri soleh solihah berakhlakul karimah, kalayan barokah taat dzikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Bi mu'jizatil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin hadirat ikhwan akhwat rahimakumullah. Dararamang sadaya. Alhamdulillah wasyukru ala ni'amillah. Danget ieu dina sasih Muharram sekaligus sasih diperingatina kemerdekaan bangsa urang sadayana, bangsa Indonesia. Bapak Ibu sadayana dikersakeun tepang di tempatan mulia ieu bari ngangge cara mulia menuju dan maha mulia. Mudah-mudahan sadayana tetap kemuliaan ti Allah diaturkeun ka urang sadayana, sehingga pada saat kesempatan ini di tengah-tengah zaman yang sedang menggemerlap, mengkilap, mempesona, bukan lagi zaman manual tapi sekarang zaman milenial, tapi Bapak dan Ibu tetap pilihan Allah terbaik. Amin. Teristimewa, teragung, termulia. Karena Bapak pada intinya dipertemukan di tempat yang mulia ini adalah karena inti kalimah yang mulia, kalimah najah, kalimah takwa, kalimah rahmat, kalimah tauhid, kalimah miftahul jannah, kalimah la ilaha illallah
Mudah-mudahan hidup kita dalam naungan la ilaha, mati kita pun mudah-mudahan karena la ilaha, dan dibangkitkan nanti di mahsyar pun tatkala penentuan apa neraka apa masuk surga. Penentuan di yaumul mahsyar yaitu yaumul hisab, mudah-mudahan arah keagungan kemabenaran kalimat la ilaha menghimpun kita kuetama insyaallah ta'ala minal aminin. Ibu bapak insyaallah kekal aman sejahtera, amin. Di sisi Allah anu maha selamat, di sisi Allah anu maha kaya raya, di sisi Allah anu maha memiliki, maha menentukan. Karena Allah absolut, sempurna, kidam bakwa, tidak ada permulaan dan tidak ada akhir. Itulah hakikat dan Allah yang selalu ibu, selalu bapak dihidupkan di dalam lisan ibu, kolbun bapak, bahkan masuk kepada relung jiwa, ruh, sampai kepada sir. Mudah-mudahan akhirnya intisab terbuka ijab, amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Urang ngalangkungan wasilah, ngalangkungan dalam dimensi torikoh diamalkan urang naon qadiriyah wa naksaban dia anu diucapkan jeung nu diingetkeun. Itu semua memakai wasilah, karena kita tidak mungkin mengetahui Allah tanpa wasilah. Tidak ada makhluk Allah yang namanya manusia tidak pakai wasilah. Betul Bu? Betul Pak? Tidak ada, kecuali siapa? Iblis. Walaupun iblis sangat ma'rifat pada Allah, a'rafu billah, tapi terkutuklah iblis. Kenapa? Tidak mau diperintah pakai wasilah, tidak mau. Diperintah sujud pada Adam, sujud dalam arti ta'addu, tata kerama, gak mau dia. Cukup dia sendiri menggunakan power pinter, menggunakan power makrifat pun tanpa bimbingan, ternyata tetap bahaya. Oleh karena itu, maka dalam media apapun metode torikoh, maka dipakai metode berpakai silsilah titian dari Syekhul Mursyid, Syekhuna Mursyiduna Syekh Ahmad Sohibul Wafatajud, terus musalsal sampai Syekh Sultan, sampai Rasulullah. Itulah silsilah. Insya Allah jamin diaman, aman dijamin. Apalagi guru yang telah dibacakan mangkobahnya tadi, yang sangat dahsyat itu mangkobah. Kalau tidak belajar toriko itu sangat tidak bisa dimengerti kan. Akan mendudukan bapak itu, logika bapak akan mengatakan sombong benar nih orang kan gitu, karena logika yang berjalan. Tatkala ruh dan sir sudah berjalan, betapa agungnya ini seorang saya, karena dia benar-benar yang dipikirkan itu adalah umat Rasulullah, karena dia yang dipikirkan itu adalah muridnya, yang muridnya itu dibawa untuk maslahat kepada muridnya. Apa dibalik kalam beliau, kata-kata beliau itu maknanya? Itu adalah jaminan kemahabenaran kalimat Allah la ilaha illallah. Itu setelah terbuka direk, ternyata saking harus selamatnya muridin muridat di hadapan Allah, maka dia apresiasi seorang murid-murid beliau ila yaumil qiyamah kan. Bukunya pun juga sejauh mata memandang. Dan betul, sejauh mata memandang seorang aulia Allah, bahkan sultan aulia. Pandangan Ainul Basirah pun juga sudah begitu besar tuh. Apalagi beliau Ainul Basirah, bukan Ainul Basar saja. Apalagi beliau Ain Sirri, rahasia. Wah, udah. Mudah-mudahan itu adalah di makom Lahutiyah, di makom Jabalutiyah. Kalau dimensi torikoh itu, jadi penglihatan yang sudah musyahadah. Maka bapak jangan ragu berguru pada beliau, yakin, iman
Karena amalannya ketauhidan, kalimat la ilaha, yang tidak kompromi kan dengan kemusyrikan kalimat itu, tidak kompromi dengan kemunafikan, tidak kompromi dengan ya ketakaburan. Kalau kalimat itu sudah bersemayam di kolbun kita, apalagi di ruh kita, apalagi diisir, terbakarlah, hanguslah, terikhtirok, terbakar semua kemusyrikan. Mudah-mudahan Allah ngadugikan urang sadaya negarinya, amin. Bihaqi la ilaha illallah. Nah, itu pertama di bulan ini kita sedang banyak memperingati yang terus merenung dalam jiwa kita, pikiran kita, mengingat pada pendiri bangsa yang telah mewariskan negeri ini pada kita dengan susah payah. Mereka mengorbankan tenaga, harta, pikiran, bahkan meninggalkan anak-anak yatim piatu, bahkan mereka meninggalkan beberapa janda, betul Pak, demi meraih kemerdekaan. Silahkan wahai bangsa lain, kau ambil kami, pikiran, tenaga, harta, ruang dan waktu dicabik-cabik dengan kehadiran kamu, akan merampas bangsa dan negeri kamu. Tapi jiwa kamu tidak akan bisa terlampas. Maka silahkan kamu ambil kekayaan kamu, silahkan kamu ambil harta, benda, bahkan aset-aset negeri diambil. Tapi kamu tidak bisa mengambil kemerdekaan jiwa kamu. Itulah para pendiri bangsa, dakarun khurun, manusia-manusia merdeka. Tidak mungkin bisa didapat kemerdekaan tanpa diraih dengan orang-orang yang memiliki merdeka. Maka alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil iman wal islam wal ihsan wa an'ama alaina bi nikmatil hurriyati wal istiqlal. Kita mengaturkan segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan pada kita iman, Islam, ihsan, dan sekaligus telah menganugerahkan bumi kita diberi kemerdekaan. Maka berkat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karya beliau luar biasa dahsyatnya. Mudah-mudahan Indonesia tetap merdeka sampai hari kiamat, amin. Dengan apa? Dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mereka sangat banyak mengingat Allah. Bapak Jenderal Sudirman di Tasikmalaya, Kiai Haji Jenderal Mustafa, terus pahlawan di Surabaya, Sutomo dan sebagainya, yang lain-lain banyak, tidak mungkin kita bisa hitung, yang tertulis ataupun tidak tertulis namanya. Mudah-mudahan mereka sekarang di sisi Allah sedang mendapatkan berkah doa-doa dari anak-anak bangsa yang mencintainya, amin, dengan kasih sayang Allah. Dan mudah-mudahan diwariskan nilai-nilai kemerdekaan ruh jiwa beliau-beliau pada ruh jiwa kita semua, amin. Sudah, ini mensyukuri nikmat kemerdekaan ya. Yang kedua, di bulan Muharram ini adalah ada kronologi sejarah yang sangat menakjubkan. Seorang hamba Allah yang Allah hijrahkan, yaitu manusia agung, manusia terbaik dunia dan akhirat, khairul khalqi, sebaik-baik makhluk, sebaik-baik pemimpin, sebaik-baik segala yang terbaik, paling baik akhlaknya, paling baik rumah tangganya, paling baik memimpinnya, paling baik amal solehnya. Siapa? Kekasih kita, penghulu kita, Habibana wa Nabiyana Muhammad. Karena apa beliau hijrah dari Mekah ke Madinah? Karena apa? Sehingga beliau dikejar kafir Quraisy dan kafir-kafir yang berkoalisi dengan kafir Quraisy mengejar Rasulullah, sampai lahirlah perang Badar, sampai perang Uhud, sampai perang-perang yang lainnya. Karena apa? Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, umirtu an uqatilan nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Karena itu beliau, bukan karena mendudukan beliau supaya mendapatkan segala sesuatu yang diraih dalam bentuk kebendaan,
popularitas, ilmu, jabatan, kekayaan. Tapi beliau hanya ingin menyampaikan apa yang ibu katakan tadi, apa yang bapak lapalkan tadi, yaitu kalimat inti dalam Al-Quran, kalimat inti dalam Islam, kalimat inti dalam semua kitab Allah, termasuk Injil, Zabur, Taurat, Injil, Suhuf Nabi Ibrahim, Nabi Musa, termasuk dalam kitab Nabi Sis dan Nabi Idris alaihissalam. Kalimatnya apa? La ilaha illallah. Maka Rasulullah bersabda, Abdul maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha. Sebaik-baik yang aku ucapkan dan nabi sebelumku, dari mulai Nabi Adam sampai beliau berapa nabi dan rasul? 124 nabi dan roh. Kalimat intinya apa? La ilaha illallah. Maka yakini oleh bapak dan ibu ikhwan wal akhwat, sungguh tidak sia-sia bapak dan ibu datang ke sini, karena ibu telah mendapatkan pemberian dari Allah, pilihan dari Allah teragung, teristimewa. Amin. Insya Allah ibu termasuk orang yang diagungkan Allah, bapak yang diagungkan Allah. Apa yang maksud diagungkan Allah? Insya Allah ibu dan bapak dengan duduk di tempat yang mulia ini akan diabadikan Allah. Amin. Maksudnya diabadikan Allah apa? Bahwa ibu layak masuk surga Allah. Amin. Kekal abadi. Yang di sana dua pilihan, neraka apa surga. Ternyata dakirin ini, dakirat ini layak masuk surga Allah. Sebagaimana Allah firmankan, wadz-dzakirinallaha katsira wadz-dzakirat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Laki-laki dan perempuan yang banyak mengingat Allah dengan ucapan, ingatan, perasaan dan gerak diam, tidak tertinggal dalam landasan kemahabenaran Allah. La ilaha illallah. Allah telah menyediakan apa? A'adzallahu lahum, bagi dakirin dan dakirat, ajron. Pertama, maghfiratan, ampunan. Sehebat apapun amal, sekuat apapun bertapa, beristighosah, berzikir, bersolawat, tanpa ampunan Allah malah mungkin masuk surga. Tapi bagi dakirin dakirat yang mendapatkan penjemputan dari hadirat Allah, wadzakirinallaha katsira wadzakirat a'adallahu lahum maghfiratan. Allah menyediakan ampunan. Setelah mendapat ampunan mana? Ya mungkin yang tidak mungkin masuk neraka Allah. Kalau sudah mendapat ampunan mesti masuk surga Allah. Dan dilanjutkan tadi ayatnya juga, maghfiratan wa ajran azima, pahala yang agung, yang kekal, yang abadi, bihaqqi la ilaha illallah. Itu maka musalsal dengan thariqah, terus amalkan, amankan, lestarikan. Mudah-mudahan mari kita berta'addub etika dalam thariqah. Kita uluk salam pada Syekhul Mursyid, berarti uluk salam kepada semua wali Allah sampai Rasul Allah. Diidrak dalam hati, takdirul kalamnya walaupun kepada Syekhul Mursyid seorang, tapi maksudnya kepada semua para kekasih Allah yang musalsal kepada beliau. Mari sama-sama ya ikuti. Assalamualaikum ya waliyallah. Mari. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya sahibal karamah. Assalamualaikum ya Habib Rasulillah. Assalamualaikum ya Habib Rasulillah. Assalamualaikum ya ahla la ilaha illallah. Assalamualaikum ya Kanjeng Syekh Ahmad sahibul wafatajul arifin radhiyallahu anhu.
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mari sama-sama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ibadallah, rijalallah, agisuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asanallah bifadlillah. La dengan kalimat itu kita hidup, amin. Ingin dengan kalimat itu kita mati, amin. Dan ingin dengan kalimat itu kita nanti dimasak, amin. Bahkan dengan kalimat itu adalah janda, sandal, jaminan dari Allah. Kalau menggunakan logika kita, ilmu, jabatan, popularitas, semuanya akan hampa dan musnah. Karena itu semuanya pada hakikatnya adalah anugerah dari Allah. Maka kalimat ini yang tidak mendiskriminasi hamba di hadapan Allah. Dengan dikir pada Allah, yang bodoh benar dikir, yang pintar benar, yang kaya benar, yang miskin benar. Kenapa dalam jiwa kita kadang-kadang pikiran kita, ingatan kita, perasaan kita suka terhalang dengan berbagai anugerah Allah? Semakin kita dininabobokan oleh nikmat Allah berupa kekayaan, ilmu, jabatan, popularitas, semakin manja menghadap Allah, bahkan semakin menjauh dari Allah, bahkan kadang-kadang sering datang pada Allah dengan maksiat dan menggunakan fasilitas yang Allah berikan pada kita. Karena apa gerangan? Kekayaanmu semakin bertambah tapi semakin jauh dari Allah. Kadang-kadang apabila kamu mengingat Allah, kadang-kadang menyuruh orang-orang, anak-anak tatkala ditinggalkan ayahnya ataupun ibunya, kadang-kadang cukup hanya dengan menggunakan power kekayaannya, nyuruh Pak Kiai, nyuruh Pak Ustadz, nyuruh, tapi dia tidak ikut berdikir. Kalau tembus dikir saperu, kita akan merasakan suhudul kasroh fil wahdah, sudul wahdah fil kasroh, melihat dalam satu, di dalam pandangan kita yang banyak. Apapun yang Allah berikan, hati akan tembus bahwa ini adalah karunia Allah. Yang diberikan oleh Allah kekayaan, kesehatan, kekuatan, semua adalah milik Allah. Betul Bu? Coba kalau kita datang ke rumah sakit, coba tengok kanan dan kiri. Tatkala kita masih sehat berjalan masuk ke rumah sakit sebelah kiri, padahal umurnya di bawah kita, sebelah kanan ada juga yang lebih muda daripada kita. Dia mungkin ada yang penyakit stroke, penyakit darah tinggi, gula dan sebagainya, yang sekarang pun kadang-kadang dalam diri kita sudah ada. Tapi tatkala sehat menjauh dari Allah, tatkala sakit dia menuding Allah.
bahkan Allah tidak mengasihi dan menyayangi. Karena apa itu semua? Karena hati lupa Allah. La ilaha illallah. Maka mari hijrah yang Rasul pimpin dari Mekah ke Madinah, intinya kalimah la ilaha illallah. Lalu diikuti para sahabat, lalu diikuti para tabi'in, tabi'ut tabi'in, para aulia Allah, para ulama billah, ulamaul ilmi, dan mudah-mudahan kita pun ikut bergabung bersama frekuensi mereka. Amin. Dalam perspektif thariqah hijrah, maka yang pertama, pindahkan dari kolbun kita yang selalu musyrik pada Allah, yang selalu sombong mengingat Allah, yang selalu jauh dari Allah, maka hidupkan hati dengan mengingat Allah. Mesti musyrik akan bergulir dan tidak ada dalam hati kita. Amin. Berarti ibu dan bapak, walaupun ibu dari rumah datang ke Masjid Al-Hidayah ini, pada hakikatnya ibu sedang berhijrah menuju hadirat Allah dan Rasul Allah. Amin. Karena perjalanan ibu di tempat yang mulia ini adalah minal akwan ilal mukawin, dari berbagai keadaan, dari berbagai aktivitas menuju dat yang wajibul wujud, yang al-mudabbir, yang menggerakkan ibu dan mendiamkan bapak dan ibu, semuanya dalam genggaman Allah. Maka tatkala dikir ibu, dikir bapak didasari dengan ingat pada Allah, maka akan menghimpun makna itu semua menuju Allah. La ilaha illallah. Masuk di la itu, maka dalam thariqah itu la-nya itu tartilkan ya, dan sesuai la itu adalah kalimahnya harus panjang, muamaddaha, dan panjangkan kalimahnya la. Nah, menurut Imam Sanusi bisa berapa harakat? Bisa 6 harakat, bahkan bisa 12 harakat. Masuk alam pikiran bapak, ruh jiwa bapak penuh penghayatan, berarti di la itulah sedang tolabul maghfirah, memohon ampunan Allah. Mesti Allah mengampuni. Amin. Karena Allah sudah berfirman, padkuruni adkurkum, kan? Ingatlah aku, niscaya aku pun ingat kamu. Maka tatkala ibu ingat Allah melalui kalimah la ilaha diucapkan, udah masuk kepada tolabul maghfirah. Terus walaupun sehebat apapun amalku ya Allah, sehebat apapun sholatku ya Allah, sehebat apapun sedekah aku ya Allah, karena aku dicekam dengan ketakutan, takut tidak mendapat ampunanmu, takut tidak mendapat ridhomu, karena engkau maha penguasa, karena engkau maha menentukan, karena engkau maha memiliki, dan engkau tidak butuh kita, dan engkau tidak butuh semua makhluk, karena engkau absolut kekayaannya, absolut kekuatannya, absolut kekayaan dan kekuatan dan kekuasaannya. Oleh karena itu maka penuh roja dan harap, berarti ibu memohon di sana takut tidak mendapatkan ridho Allah, tolabur ridho, maka insya Allah ibu mendapatkan ridho Allah. Amin. La ilaha illallah. Masuk, maka ibu mengharap hanya ingin dengan kasih sayang Allah, aku masuk surga Allah ya Allah, tidak menggunakan kehebatan fasilitas yang engkau berikan padaku tanpa ridhomu ya Allah, karena takut-takut aku ikut mengakui dalam fasilitas yang engkau berikan, yang muncul kesombongan dan ketakaburan, maka ingin dengan rahmatmu aku masuk surgamu. Amin. Jadi tolabur rahmah, udah tolabul maghfirah, tolabur ridho, tolabur rahmah terbawa semuanya. Sudah diexit kan lahnya juga lah nafi muqaddir. Kalau menurut ilmu nahwu ilaha manfi muqaddir, illa isbat, Allah musbat, sudah masuk. Sudah diexit semua yang ada di alam semesta ini. Tidak ada yang memiliki, tidak ada yang menentukan, tidak ada yang maha sempurna kecuali engkau. Yang ada siapa? Ya engkau. Aku, kamu, dia, semuanya tidak ada. Karena sudah la maujuda illallah. Ini dalam ruh.
Maka tidak ada yang maha ada kecuali Dia yang maha ada, yang sebelum ada segala yang ada. Bahkan kalaupun kalimat ada tidak ada pun benarnya Dia maha ada, karena Dia udah idam dan bako. La ilaha illallah. Maka la ilaha illa ana, tidak ada yang maha ada kecuali Aku yang maha ada, Allah yang maha ada. La ilaha illallah. Tidak ada engkau kecuali Dia. Kau anta kamu. Ternyata ini maut. Lalu bakal maut di sadena. Anta. Tatkala tidak ada Bapa, anta yang mana ya? Yang kidam bako. La ilaha illa anta subhanaka inni minadh-dhalimin. Anta kita mah titipan. Wujudna pun wujud ariyah injeman, tapi dat yang maha ada, anta yang kekal abadi, kidam, tidak ada permulaan, bako tidak ada akhirnya, anta la ilaha illa anta. Itulah apa makom istilah dalam tasawuf mukaffaha, sudah mulai berpandang-pandangan, melihat kemanapun tidak bisa ngabalieur, tidak bisa ngabalieur tim gadukna. Maka la ilaha illa anta rasa mayun kanu gaduhna, tapi lain mayun seperti abdi jeung bapak ibu ieu nya. Da Allah makan kholofatulil hawa, tidak butuh jihad Allah mah karena pemilik jihad, dan tidak di atas tidak di bawah, tidak di dalam tidak di luar, karena Dia tidak butuh atas tidak butuh dalam. Bingung nya ngaji kieu nya dalam tarikh bingung mun biung geus sebobokkeun hoyong ulah bingung hoyong amalkeun amankeun naon dikir jahar dikir hobi kege ngailhaman eta amin. La ilaha illa ana di dieu mah saha Allah anu naon anu guruna sakabeh guru, jin aya guruna, malaikat aya guruna, laras manusia aya guruna, tapi kaula guruna kabeh. Ku Allah ditajalikeun itu jalalullah, jalalnya Allah ditajalikeun kalamna sehingga muncul dipilih oleh Allah hamba pilihan Allah untuk mentajalikan kalam anu dat yang wajibul wujud anu kidam bako, bahkan menceritakan bingke kaula di lawang neraka jahanam bisi murid kaula laras. Bahasa hakikatul hakikat adalah Dia yang maha ada, Dia yang maha bako, Dia yang maha kodim, Allah yang tidak memiliki guru karena Dia tidak butuh guru. Teu bingung tajalli di hambana itu ibarat Bapak RT sedang memproklamirkan Indonesia merdeka keur ngabahasakeun bahasa Presiden Soekarno dina tek kemerdekaan. Tah akhirna apa diakhiri apa ya kemerdekaan Soekarno Hatta, padahal dia Bapak RT. Bapak lagi tenggelam dalam kebenaran la ilaha, tidak terasa saking sudah bergerak dalam jiwa, dalam ruh, dalam sir, merasa diri di luar diri, di dalam diri, semuanya adalah Dia. La maujuda illallah, maka ekspresinya kadang-kadang bahasa Dia padahal bukan Tuhan, Dia hanya makhluk sedang mengkalamkan dengan ketauhidan, kemakrifatan, kemahabenaran Allah yang maha satu, yang maha ada, yang maha sempurna. La ilaha illallah. Jadi itu bingung. Mudah-mudahan ari dohir bahasa nama itu makaromah weti Allah, itulah karena itu bingung. La ilaha ari hakikat teuleum nama anjeunna saking nauhidkeun Allah. Lain aku diri sebagai Tuhan lain. Kartos la ilaha illa ana, teu aya di pangeran wajib diibadahan illa ana angin kaula tidak usaha Gusti. Nah, Bapak ngaos eta dina Quran, osok ngaosnya dina Qurannya la ilaha illa ana. Padahal Bapak henteu maksud nyebatkeun ngaku pangeran. Bapak nuju mengikuti kalam pangeran gitu. Mutabaah kana kalamullah. Kartos da eta mah pidauh Allah. Tuluy Bapa ngaoskeun la ilaha illa anta. Gitu.
teu aya di pangeran wajib diibadahan illa anta angin salira takilahi anta maksudi waridho kamatlubi a'tini mahabbataka wa ma la ilaha anjeun abi maot kabeh leres la ilaha illa anna Allah la ilaha illa anta Allah. Dia yang pintar, dia yang kuat, dia yang hebat, dia yang perkasa, dia yang maha kaya raya. Siapa dia? Allah. Mana Quran? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yang saterasna la ilaha illa huwa. Jadi lamun kamahlukkeun dia seorang sudagar, dia seorang bangsawan, dia seorang pejabat, dia seorang populer, dia seorang yang sukses. Tapi nyatanya berapa jumlah para ulama, sabara juta para ulama tos ngantunkeun ti alam panah leres Pak. Sabara juta seorang sudagar kaya ayeuna tos teu aya leres Bu. Sabara juta sadayana penguasa para raja ayeuna ge tinggal hanya cerita leres. Tapi raja di raja dia yang maha kaya, dia yang maha kuat pun dia, yang maha segala-galanya pun dia. Maka dia yang hakiki, yang maha segala-galanya. La ilaha illa huwa, berarti la wujuda illa huwa, la wujuda illa anta, la wujuda illa ana. Siapa? La ilaha illallah huwa anta ana, dia sendiri, anta engkau sendiri, aku sendiri. Siapa? Allah Maha Sempurna. Maka sebenar-benarnya menyanjar hanya kepadanya, sebenar-benarnya bermohon hanya kepadanya. La ilaha itu kerbingung kerbunga bebeja kasaha bingung. Kadang-kadang aya bingung, lu bingung ngabejakeun leres Bu. Kadang-kadang ulah apalin di caoge, kadang-kadang ieu mah ulah apalin anak oge leres. Kadang-kadang ieu mah ulah apalin tatangga oge. Kasaha bebeja teu boga Allah leres. Tapi ari gaduh Allah dina pikiran, dina ingetan, dina rasa, maka pangbalikan dirinya. Jadi balik teh ayeuna lain engke. Ayeuna teh waktu balik, sabab dia waktu berjuang. Balik ka dinya. Teu lami aya inspirasi, tiba-tiba leketeh di hati muncul aya tenang, insyaallah. Sementara kan di dunia leres Pak. La ilaha balik kalinya balik insyaallah. Kalau seandainya sudagar kaya di muka bumi ini memiliki uang triliunan dolar, memiliki uang triliunan dolar, emas berlian seluas pantai lautan, kalau seandainya dia dibuka kepada apa yang ada di kolbun ibu, apa yang ada di kolbun bapak, nu aya dina hate bapak sareng ibu, dibuka ku Allah, dilalajokeun ka eta jalma pemilik triliunan dolar jeung pemilik berlian intan berlian, dibikeun ka eta hamba, maka sungguh mereka angan dengan serta-merta ingin menukarkan dengan apa yang ada di kolbun ibu. Amin. Ingin menukarkan apa yang ada di dalam kolbun bapak. Karena apa? Karena sadar tidak akan abadi dia yang meninggalkan ataupun harta yang duluan meninggalkan. Tapi apa yang di kolbun ibu asal ulah pangsiun, amin. Apa yang ada di kolbun bapak asal bapak ulah pangsiun, amin. Pangsiun dikir, ulah pangsiun, mudah-mudahan tadi pangsiun kan, amin. Naon sababna? Sabab setan moal pernah pangsiun, ngagoda ka manusia. Mudah-mudahan urang teras mudawamah amin. Amankeun, amalkeun, lestarikeun kan gitunya. La ilaha, sungguh mereka akan tergopoh-gopoh ingin menukarkannya dengan apa yang ada di kolbun bapak dan ibu. Dan kalau seandainya mereka disuruh untuk mengantri, walaupun sampai puluhan tahun mereka akan rela mengantri untuk mendapatkan apa yang ada di kolbun bapak dan ibu. Man lam yaj'alillahu nura fama lahu min nur.
sahawaya anu teu ngengingkeun eta nur maka eta jalma moal kenging eta nur. Sahawaya jalmi nu teu dipasihan ku Allah eta nur maka eta jalmi moal pernah ngengingkeun nur. Amin. Nur naon? Hidayah taufik ti Allah. Nur naon? Lamun disingket mah eta nur teh sagala-galana nyaeta nur. Naon? Ma'rifat, hidayah, taufik, iman, Islam, ridho, rahmat. Ijikeun ka ngarah teu lila naon? Nur dzikrullahi akbar. Amin. Eling ka Allah. Dina qalbun Bapak Ibu. Eta mah abadi Ibu. Keun di dunia mah da walata, bungah jeung susah. Teu susah salilana, teu bungah salilana laras Pak. Keun bae nu kaya nu miskin tapi kulak can lebak jadi diri Allah masih keunana sakieu ka urang mangga berupaya mangga jadi ibadah anggar tapi geuningan kulak can gebag jadi diri mangga sakieu nikmati resapi barengan we ku dikir. Amin. Teu lila geuning beak we waktu urang di alam dunia. Urang ayeuna mungkin anu 30 tahun anu 40 anu 50 anu 60 laras teu lila. Ari di ditu lain samiliar tahun lain 1000 tahun bahkan lain 1 triliun tahun tapi khalidina fiha abadan la ilaha eta. Maka dzikrullahi akbar canak di mana wae nya ku Bapak Ibu ku abdi doakeun abdi geus tiasa. Amin. Sarengkeun dina pikiran urang, sarengkeun dina emutan urang, sarengkeun dina ruh urang. Lamun geus abus dikir kana ruh bakal rindu ka Allah. Laudutum halawatal uslah la arabtum mararatal qati'ah. Lamun teh mah ibu geus ngarasakeun ngeunahna tepang sareng Allah, tepang dina hartos eling nu sabenerna eling, tembus kana rasa, maka mesti laqatum mararatal qati'ah. Mesti ibu akan merasa pahitnya tatkala kita berpisah dengan Allah. Insyaallah mam ngareuna, eueut ngareuna keur bungah mah komo ngareuna, keur bingung ge aya panglupatan boga Allah. Amin. Dihina kadang-kadang hina. Da kadang-kadang kan di dunia mah kadang-kadang urang capek gawe teu kapake. Hayang kapake ku dunungan kadang-kadang kalah dijebian, beres Pak. Hayang kapake ku tatangga kadang-kadang diomongkeun. Capek lamun sarilana rek nggunakeun logika wae ieu. Rek maksa wae ku akal batur hayang ngahargaan ka urang. Anu akhirna teu karaksa. Lamun tuluy teu didikirkeun ka Allah anu akhirna batur hayang nyebut naon ka urang. Bebeakan urang ngagunakeun tenaga harta kekayaan puluhan miliar tapi batur supaya ngaku bahwa urang itu adalah makhluk yang terbaik. Capek kan terus ari batur kalah ngabenyengan, capek kan lewat agama, lewat negara, lewat perusahaan, lewat naon capek lamun teu boga Allah Maha Sagalana. Hayang ngaku batur bahwa urang terbaik keur mulia capek. Tapi ngalangkungan urang eling ka Allah apal yang hirup di dunia adalah ujian maka nikmati keadaan susah bunga jadi ibadah. Amin. Ibu emam dikir ka Allah, ibu emam eling ka Allah, bapak emam dikir ka Allah, ibu emam bapak emam di rahmat Allah. Amin. Ibu bingah bapak bingah, ibu susah bapak susah, bingah susah eling ka Allah, bingah susah di rahmat Allah. Amin. La ilaha illallah. Solusi terbaik dzikrullahi akbar. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ya bageus da mungku eling ka Allah hate tenang tentrem nyaman. Da mungku eling ka Allah puasa zakat ibadah haji umroh amal jariyah sedekah jariyah amar ma'ruf nahil munkar bisa dugi kumarab dugi ka Allah. Amin. La ilaha eta hijrah ge urang teu ka zaman sareng Nabi iwati urang ngiri kana naon dipidaukeun ku Nabi
insya Allah ibu bapak sama-sama bergabung bersama frekuensi muhajirin, amin. Jalmi-jalmi nu hijrah. Ibu bapak ayeuna di alam kemerdekaan karasa nikmat ngalergi dulu ngulon ngetan usaha dagang tani ge ngareuna ngan ari kulak canggembang jadi lima kabeh ge ngaranna ge rata anu sukses aya biasa-biasa da ngaranna ge kehidupan di alam mulki. Tapi coba berusaha tuluy berusaha tapi hate takwid tawakal ka Allah. Insya Allah Bapak Ibu termasuk nungesian alam kemerdekaan dengan sebenar-benarnya mengisi di alam kemerdekaan, maka Bapak dan Ibu akan digabungkan bersama para pendiri bangsa yang memerdekakan, amin. La ilaha illallah. Jadi maslahat mangka kalimah itu maca Quran ngareunah, maca sholawat ngareunah, bingung oke ngareunah, bunga oke ngareunah. Jadi kabeh aya bagianana, aya solusina balik ka dinya. Lamun tanpa eta salilana keur salat teu ngareunah, keur zakat teu ngareunah, keur munga haji teu ngareunah. Ka mana wae salah wae. Ini munga haji syukuran beak puluhan juta. Tuluy nepi ka Ka'bah al-Musarrafah Madinah al-Munawwarah Makkatul Mukarramah Makkatul Mukarramah. Ini di nepi ka Mekah, nepi ka Madinah, ngurilingan Ka'bah di ditu. Ngan hate poho ka Allah nu hirup dina hate jeung pikiran oleh jadi salilana inget oleh-oleh hate poho ka Allah anu akhirnya mur usunu loba paseah di Mekahna parbut wae pamajikan jeung salakina lain mikirkeun ka Masjid Nabawi, lain mikirkeun ka Masjidil Haram, nu puguh mah parbut padonca-donca pabrober no betot-betot leungeun. Cik salakina kuring rek namahan meuli batu ali, cik pamajikanana kuring rek namahan tiung, sabab inget kata tangga kumaha teuing lamun urang teu mawa oleh-oleh meureun batur engke ngajebian ka urang. Laras capek gitu capek mangga bade mencari oleh-oleh mangan payungkeun ya Allah, amin. Oleh-oleh mangga sunnah oge mangga, tapi lamun eta di program balik we ti ditu Allah na teu kabawa ku hate, Allah na teu kabawa ku jiwa, Allah na teu kabawa ku rahasia, henteu fi'lul qalbi ma'rifatullah, henteu gawe hate ma'rifat ka Allah, bi quwwati dzikrillah ku kakuatan dzikir ka Allah, hayo we bi quwwati nu lain Allah ku kakuatan nu lain Allah. Balikna ka Indonesia usaha luar biasa, syukuran puluhan juta, ditanya kalepasan kapohoan tetangga teu disebut Pak Haji, teu disebut Bu Haji, kan campur 2 minggu. Tapi balikan kuno itu mana usaha paling bakal campur teh Bapak Haji bade kamanten, Ibu Haji bade kamanten, kan kolontong turun 3 rantang. Leres sok aya paraosan kitu sok aya lain ka batur ieu lain ngaji jang batur dan muhasabah jang diri urang aya dia diri urang teh kitu teh aya. Tadi dikiran ayah terus laras Pak ayah da manusia kan di manusia teh aya nafsu bahimiyah, nafsu hewan ternak kahayaman, aya pura-pura urang lungu, pura-pura urang isinan eueuh kecokot laras kan aya dina diri urang eta nafsu bahimiyah. Aya oge nafsu sabuyah hewan buas. Wah hewan buas mah eta mah haram halal hantem we sahanapeun ieu dihantong eta mah nafsu serigala, nafsu harimau aya di manusia, iya. Bahkan di manusia aya nafsu syaitoninya, aya nafsu jinninya, aya nafsu iblisiyah. Moal bisa balik ka Allah eta. Kabeh didinya ngan lamun teu balik ka Allah didinya tuluy jadi manusia diperbudak ku syaiton jeung nafsu. Salilana moal pernah merdeka. Sabab inna nafsa la amaratum bisu'i, sanyanya nafsu capapausna ngadorong awon supaya maksiat, supaya durhaka. Harus Pak illa marhima rabbi, kecuali nafsu nu kenging ka dedeh Gusti. Supaya nafsu kenging ka dedeh Gusti jeung supaya balik ka Gusti, maka tanamkeun dina qalbunna supaya ulah direbut wae ku nafsu sabuyah bahimiyah jinniyah larat
kunaon ditanamkeun anak ku kalimah takwa, ku kalimah tauhid, kalimah intina la ilaha illallah. Eusina di jero anu moal lain apaleun eta rahasia ibu jeung Allah. Sabab eta mah dikirna dikir hopi. Ari hopi teh nyumput. Bahkan malaikat hafadoh ge teu dipasihan widi ku Allah nguninga eta. Kamu ini ngabi apal ngintip pen ditalkin gitu di kalimah lagi. Apa kalimah nama? Kalimah lafdul jalalah da bapak teh ngintip atau ngadengin tapi bapak teu aya niat. Teu jadi hopi, lain hopi eta mah lafdul jalalah bidawahir. Eta mah kalimah. Ngan teu jadi bermuraqabah. Da rahasia nu detak jantung eta hirupna eta bapak jeung ibu mah anu mimitina diniatan. Teu aya niat lain hopi. Ditekenna ku akal. Namana hopina hopi falsafi. Tulisan jeung teori lain hopi anu nembuskeun jadbah ruhaniyah, lain hopi anu nembuskeun jadbah ilahiyah. Tah eta jadi sama tapi tak serupa. Tah kengingna eta teh ngalangkungan media toriko. Kitu mata niat. Innamal a'malu bin niat. Seueur kanu hijrah ngan tergantung niat kan. Reka mana? Ngintip daerah mah nyari kuring kan tokoh terbesar mah kudu akur jeung bapak itu, kudu akur jeung bapak ieu manya ngadengekeun padahal hayang memperkaya pikiran, diperkaya pikiran, diperkaya ilmu, tapi henteu dugi ka malakutia kur sebatas di alam mulki kartos. Sabab itu tekenan logika urang karena diembel-embel dengan gengsi. Lamun rek menuju ke Allah kan lepas mendiskriminasi, jadi tidak ada gengsi. Rek nu bodoh rok panteun ngabuktoskeun urang hamba di sisi Allah, maka ikhlas muncul. Amin. La ilaha illallah. Jadi kan misalnya mimpi sapertos nerangkeun toriko, berbagai kitab dibaca misalnya, berbagai manuskrip, berbagai kitab-kitab toriko. Orang-orang yang sudah belajar toriko yang benar dengan cara benar menuju benar pahaman eta encan toriko. Bapak pidato toriko, tapi bapak teu acan belajar toriko secara supiah, teu acan talqin dikir ataupun teu acan baiat ataupun teu acan ijazah cek bahasa umumna. Ketahuan Pak bahwa bapak belum toriko. Moal bisa dibobodo jelema nu geus ngamalkeun akan ketahuan. Sabab ada rasa yang tidak mungkin bisa dilogik, tidak diucapkan, tapi bapak paham. Bohong encan. Nah ilmuna pinter ieu kabeh, tapi encan. Baru ilmu falsafi. Mudah-mudahan urang dugi ka amal. Amin. Amal ikhlas eta manteurkeun urang. Amin. Maka kuniatna ibu dikir, kuniatna bapak dikir, adikru la tatrukuka. Adikru la yatrukuka. Ari niat dikir ibu anu ditanamkeun dina qalbun ibu, diucapkeun dina lisan ibu, bahkan nembus kana ruh rasa, itu mah moal ninggalkeun ibu. Amin. Moal ninggalkeun bapak. Kang rumaos urang sok sering lali ka Allah leres rumaos. Ibu bapak sok sering lali ka Allah. Rumaos teh. Bahkan sering keneh lali daripada eling leres. Sering keneh salah daripada soleh kan berlaku urang oke. Tapi ibu kadang-kadang walaupun ibu nuju dikir 165 maksimal minimal kan, maksimal malangkung 165 kan leres. Nah, tapi dah henteu setiap dikir 165 eling eta sadayana leres Pak. Anger kan gentayangan kan dikitu leres. Hese kadang-kadang nempo karena bebenul kan, hayang geuwat beak bebenul ngarah geuwat tulu leres. Aya oge nu silih salib geuning. Karek iman ngarin la ilaha ayat teungeunah eta ku jajaran nu kadua encan acan ilaha geus illallah kisiri salib gitu kan, tapi keun we heula tuluy keur da proses ngaranna ge leres ulah ari punung mah kan siri salib eta teh judulna mah yang geura balik leres yang geura balik, tapi lumayan daripada itu leres Pak senuk sok karaos ke urangnya la ilaha tapi sasiereun sabeunyereun geuning buktina bapak jeung ibu tiba-tiba sok ngaleketai aya eling leres duka keur sawah ieu teh duka keur na mobil duka keur pesawat sok leketai aya geuningan hirup deui eta teh leres. Nah eta teh ninggalkeun ibu berarti teu ninggalkeun bapak berarti leres kumargi kitu ulah pangsiun tuluykeun we mudah-mudahan ku Allah leres.
dikait pasien kegiatan amin bihaqi la ilaha. Nah itu pangitan kumargi pada maghrib begitunya sedap di maghrib kita pada yang talkin tanya pembalian talkin kurang singkat bae nya kumargi waktu 100 pada CR kurang kodimah we langsung laras. Nah insyaallah sesuai makan alatosnya. Nah pami kene waktu mah abi masih kene ngawedian pilih pada halakoh. Ari halakoh teh naon bahsul masail istilah orang NU mah. Nah, lamun istilah dina bahasa torikoh mah halakoh jadi mangga ngariung siwitaros perspektif torikoh kumaha mun kieu kitu kan teh. Tapi ini makan waktu, tapi mudah-mudahan ya barokah fadilah mah walau dihaturkeunnya sok sanes ieu waktu kayaan salit sakedap deui tapi mudah-mudahan barokah nama ku Allah dihaturkeun kasampurnaan kami urang amin bihaqi la ilaha. Nah jadi judul nama ngalamungan media torikoh Qadiriyah Sabandia dikirna ayat 2 nyata dikir jahat dikir kopi